uwẹ na wa ha kpaegbe vbe rrie ovbi na, ọ na emwi rhọkpa. Ọ ma emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Ọ ma, deghẹ u ghi miẹn otọ emwi ne ọ wẹ nẹ, vbe ọghẹ de eva ye rre mẹ, so wo yọ do gha ye uvuọ wẹ bẹghe. Ide. Ọ rriọ wẹ, wẹ wa rrie akọn, wa rrie akọn na. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Eko, eko, eko. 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 Eko, eko. Eko, eko. Eko, eko. Wa rrie akọn. Tama, tama. Ọmọ, I na wa rre emwi na na sọn. Ọmwa na wa ma kpe erha mwẹ yo. Ọ na wa rhie agege mwẹ obọ na, wa khu mwẹ khian uwu imina ni. Iye. Ẹnẹ kherhe. Ẹ wa ta. Ẹ u lẹ kherhe. I zẹ rhulẹ, rhulẹ, rhulẹ. Uwu imina ni ọ na je vbe ne emwi wa rhie mwẹ owẹ. Emwi wa rhie mwẹ owẹ ni, mẹ wa de ni. Gie wa fian mwẹ, erha mwẹ ode, erha wa rhan wa. Ne imina ẹ ma. Ọmwa akhuo ọmwa khian vbe imina emwi ne ọ ma. Ọse mwẹ, emwi a khama wẹ. Ọna imina na, imina dan nọ. Wa gha ghe emwi ru ne emwi dan ya sunu da wẹ. Ọghọ ni vbe Osanobua gie emwi sunu da. Sẹ o. Sẹ gie emwi sunu da mwẹ. Ha. Da imina ni, wa yi vbe na gho da wa gbọn. Vbene ọ ya sunu. Ẹn? I ghi yo rre na do gha ghe balebale. Ha, Osanobua wa dan o. Inu ẹghẹ wa mẹ te viẹ sẹ. Okhanmwẹ, Ivie ne zọmọ kọe, orhiọn mwẹ. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. Egbe igho mwẹ nẹ, ẹre ghẹ wa ru wẹ ni vbe ye na khian dee. Ẹre ghẹ wa ru wẹ ni ye na. Ọ wẹ ọkpa egbe, vbene ọ ru wẹ ke rhie ọre ni ye, zẹ vbe ọdọ mwẹ. Ah, Osanobua. Osanobua vbe a ru. I wa vbe avbe mọmọ, vbe avbe mọmọ ya kegbe. Imẹ wa vbe avbe mọmọ vbovbo. Imẹ wa, imẹ mọmọ egbe, imẹ vbe gba vbe kpa ye owa rre. Ọsẹ, ọsẹ. Osanobua I wa. Ọsẹ, Bokhamẹ, mo mwẹ guan. Ẹghosa la. Ẹghẹ na yọrọ uwe. Mọ i te khẹke nọ i gha vian nian, zẹ vbe mọ rhie ruẹ ye obọ. Mẹ vbe rẹn, irẹn sokpan ẹghẹ okpia la, ẹghẹ okhuo la, erha mwẹ khian gha ru uwẹ ni vbe ye na. Iran ma ru uwẹ ni ye na. Wẹ wo mẹ nẹ mẹ oja na khin. Wẹ wo mẹ. Ekhọe ruẹ ya wa ya. Sokpan ọkpa nọ zin egbe. Vbene I ka ta sin, ẹghosa la. Osanobua ne ọ rhie ẹre yọ, ne a na miẹn wẹ ọ do rhie ẹre kua. Ọ rhie ne ọ ko yọ. Wẹ mwẹ tama wẹ na. Ma do biẹ ọmọ ni, ọ do gu ima dia. Ọ do rhie ne ima rhie eke nọ, ne a na miẹn wẹ a ta ẹmwẹ ima ne ọ ma. Zin egbe, ẹghosa la. Deghẹ na, ne, de nọ na, da na miẹn wẹ vbene ọ ya ye kua, na miẹn wẹ ọ do de yọ, a do biẹ, ọ do gha uke. Kẹkẹ vbe ọ ye kua na, ẹdẹ ne ọ ma sẹ. Ẹmwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ nẹ mwẹ, ọ da mwẹ nẹ mwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ nẹ mwẹ. Ya ka mọ wẹ ghẹ di mẹ, ne ọ da fẹ, ọ ghi ta. Sokpan ọkpa ne ọ rhie ẹre ruẹ. Ẹmwẹ, ọ da mwẹ, Osanobua vbe ọghọ mwẹ. Igẹ ne I like egbe, igẹ ne I miẹn na. Ọ khẹke ne uwẹ ya gu mẹ ghọghọ wẹ igẹ ne I like. Ọtẹn mwẹ, ma tu wẹ egbe so, ma tu wẹ egbe wa wẹ mẹ. Afian, egbe je. E ma tu wẹ egbe wa wẹ mẹ. Okay, ma guan ba nian, ovbi mẹ. I vbe guan nian, ovbi ya khian ọghẹ zọ. Uki ne erha lele, linsan lele, linsan lele, linsan rre, wẹ na ghe erha ọ rrie. Wẹ egbe okhuo ni ya ru. I ghe wẹ, ah, uwẹ ye vbe uki na ya disturb mẹ. Vbe imẹ a ghi mẹ ya mu ẹko sẹ, ye, ne imẹ ke a gu egẹsi guan. Iran ma khama mwẹ ẹdẹ wẹ iran gbe ọnọna, ọna wa kpa ẹmwẹ. But igẹ na, a wa, I kue ye họn. Igẹ na, ya mu sẹ unu. Ovbi iye mwẹ, ọtẹn mwẹ, emwi ne imẹ ru ne imẹ khama owẹ gui, wẹ ne matter na ye na, wẹ ne imẹ ye o, ẹmwẹ uki ni, ya wẹ ne u rhie ekhọe vbọ. Wẹ ne ọ ye na ta, iran ghe ọmọ kevbe, ọmọ ewẹn, ọmọ ose, ọsokhuo, wẹ ne egbe iran ya gualọ ẹre yi. But wẹ ne I ka tama ruẹ ban, u ka rẹn, erha ọ lele nisan nisan nisan. De erha kha rhie ẹre, ọ ma gi mẹ rẹn. So wẹ ne imẹ ye vbe ọmọ imẹ o, imẹ na vbe a wẹ, ya khama wẹ, rhie orhiọn ye evba rre. Ne u rhie ekhọe ye evba rre, ne u gualọ okhuo ọvbehe. Igẹsi bun vbe ẹvbo na nian, ọ rẹn ne uki, uki, uki ne rẹrẹ, rẹrẹ, rẹrẹ ni na. Ọni wẹ i ya ya oyi. Ikue, igẹ ni, ọ must kue mẹ. Ma ghẹ. Ọ must kue mẹ, ọ ma kue mẹ. I yo khian ba ẹre. Ọ ma, mẹ ka ru na ba wẹ kere, ma ke suẹn gua ba. So, mẹ brother, emwi ne imẹ ye gbe nẹ, mẹ ye gbe nẹ o. Emwi ne imẹ ta na na. Ma kha ghẹ mwẹ. Erriọ mwẹ wẹ dẹlegbe wa je, wo nu fiẹ werriẹ. I ka ma ẹbẹ na wẹ I ka ru calculation ba. Ẹ fẹko calculate na. Ibude ne a wa rhie nuẹn, zẹ vbe ọtẹn, kevbe ọse, kevbe iyọmwa, gualọ ọmọ okhuo ọvbehe ne u sukia ẹre. Ọ fo. Ọ ma na, uwẹ danmwẹ ne imẹ ta. Mẹ a rhie ẹghẹ ne uwẹ. Mẹ a rhie ẹghẹ ne uwẹ. Ah. Ẹ mama gbe iwe tota. Uwẹ ya rhie ẹghẹ nuẹn, mẹ ti talọ. Ah. Ma nu a khian, wa khian. I si ẹ. Ẹvbo ne a si ẹ, ahọ ni ra lele nọ, ẹghẹ ne ima kue mẹ, I ya gualọ emwi yọ, I wẹ emwi, I wẹ emwi yọ. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Nẹmẹ. Wa ru. Ya, ya mu na. Ya he ni do a rrie. Store. Ugbẹ. Ya le evbare, ne imiki na rrie store, ya rrie store vbene I wa gia gbe ukpọn ye otọ. Ẹo, ẹo, ẹo. Ohẹn gbe tuẹ. Ohẹn gbe tuẹ. Han? Wẹ a do vbe nian na, ọ rhie imẹ sotọ. Han? Wa, vbene u khian wẹ evbare ni, u wẹ evbare, u la owa. Ọ wa rrie store. Iwinna store mu wẹ na. Ọ ma khẹke, I khama, ma khẹke ne uwẹ gha, I lẹ yo lere na nua, I stress egbe uẹ. Ọ gberra wa ladian, u khuẹ, u le evbare, u la owa, u ya relax. Hàn? Nani, irẹn emwi ta. Sokpan ya ma wa ru owa, ya ru owa vbe do aro yo. Ẹ na te wẹ ne I gha rrie store. Wẹ, lare. Owa yo. Wẹ mẹ tama. Mẹ ọdafẹn. Emwi ne ọ ma, ẹ i gualọ nuẹn. Uwẹ rrie store, u gha. Uwẹ vbe ta na. Wa lele nẹ. Rhie, rre na re, ọ i ne u ya lo rhie. Ma, ẹ i ye stop. Uwẹ vbe mu ya ru dọ. Ẹmẹtin iran khu igho ne iran khu obọ nọkpa, ẹ de yọ, zin egbe, ne egbe ruẹ de yọ. Uwẹ vbe ta. Zin egbe, uwẹ a, uwẹ a. Sabọ, sabọ, wẹ. Ne iran gu wẹ wọ. Ọ ma, ọ ye vbe ne ọ ma ka na, a dẹgbe vbe ya ẹre ọvbe ọvbe. Mẹ ne ọ wẹ ne uwẹ tota wa, wẹ ma ru. Ide ni wẹ sabọ lẹ na, ne iran gu wẹ wọ, mẹ ko tota ma. Ọ ma, I mu sẹ ye evba ni gu vbe ra, ma ge ha. Ọ ma. Okay. Okay. Ọmọ, oyi mwẹ, mẹ na ghẹ ghi khian nẹ vbe yan na, ọ vbe wa rrie mwẹ. Ha? Wẹ mẹ wẹ ma ye sẹ ọvbokhan na. Ẹyẹn ghi ma yo. Sokpan ọkpa nọ, mẹ kẹ mwẹ ikpia kpolo. Te kpolo ne na ne ye ko akpa ite dẹkẹ. Ma jẹ ya sẹtin mudia khẹ wẹ rhunmwuda mọ kie sẹ ma da vbe sa mẹ. Iya, vbe a ghi do sẹ yi, ha? Ne ma sẹ evba, wọn ghi ma wẹ ọkpa mobọ die store ya ma. Ima da nọ na, ẹrerere. Ọ ma zabọ ya wẹ mwẹ. Ọ ma, vbene I khian ya kpolo vbe iyeke uwa na, wẹ wa kpokpan ne ọ rre uwa la. Ne ọ khian miẹn kena kena koko wa khian. Ovbi ẹmwẹ fe la, tobọ wẹ ya wẹ mwẹ, ya mudia khẹ wẹ emwa na. Ọkpa ni kpe, la khian wẹ do. Ọ ma do ka vbe. Zẹgiẹ o. Ah, I wa wọ mwẹ tẹn mwẹ. Ah, I wa wọ mwẹ tẹn mwẹ. Ma mudia khẹ eba ni, a wọ ọse dan hin. Na zabọ o, madam. Kugba kẹghe ne uwẹ ya gberra okhuo ima, I wa ghi ruẹ. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ. I ho ne iran zẹ ọse. Ne u gha gba khian mwẹ. Osa, ẹ tete rọnmwẹ orhiọn. Ọ wa rọnmwẹ orhiọn kakabọ. Emwi ne I ya ghe, erha mwẹ ọ emwi ne I ya ghe. Erha mwẹ ọ wa ọlọghọmwa ni wa mwẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Erha mwẹ nọ, ẹ tete rọnmwẹ orhiọn. Ẹ, ọ ma mudia nẹ o. Erha uwẹ. Ọ wẹ ne uwẹ mwẹ odọ abi ọ wẹ ne u gha mwẹ gba khian? Imẹ ne erha mwẹ, sokpan ọkpa ne u ya miẹn ẹvbo ne u la ghwoghwo, ne u gbẹn egbe mẹ, ne u gbẹn egbe mẹ, ne u do de ifi ne erha mwẹ khuẹn, la ghwoghwo. Ah, ah. Ifi ne erha khuẹn. Erha, erha. I no understand. Ọ ma, a ye miẹn vbe ẹdẹ ọvbehe. Baba. Wẹ bu. Uwẹ rre na. Baba, sunu. Ẹ kua vbe uwu ọrọre otọ na. Baba, I ka je nene ukpọn jo na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ o. Wẹ, wẹ, ẹ kua, ẹ. U ka yọ ẹjo. Baba, I ka yọ ẹjo nian. Ọna ne kua wẹ na wa vbe ye otọ na. Ẹ ma. Uki wa fi ẹwe rrie. Baba, I fi ẹwe rrie. I khian kpa na ye ya late ban. Eh? U khian vbe lele vbe a khian. Ọna ta na, a wa vbe khan tie papa, a wa orhiọn ni rrọọ. A ghi rhie ẹghẹ nene nian, e papa popo, e papa popo, e papa popo, ọ ghi ta. Mẹ khan wẹ ghe, unu ghi kẹ evbare ẹko ẹvbo nẹ. Baba, sẹ mẹ ne u gu mwẹ a khian, tu khian vbe lele mwẹ. Eh? Ẹ o, dọ vbene a na lele uwẹ ne ọ rrọọ nọ. Imẹ ba bu uwẹ sin, wẹ ghi rre egbe, I bẹghe uyo iwu na wẹ, wẹ ko mu egbe nẹ. Ọ vbe yi mẹ giẹgiẹ vbe rhie ẹwu yọ. A vbe ni lele wẹ na rhie ẹwu yọ a? Baba, ẹ lele mwẹ. Ẹ lele mwẹ. Ne I ya suẹn iwinna na. Ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ọ ya lele mwẹ. Levba sẹ vbe rẹn odẹ na la ye evba nẹ. Gi mẹ ọkpa tobọ mwẹ a khian. Ẹ o, u ma na vbene u mose sẹ ẹmwẹ ma. Eni bokun khian ọkhọkhọ nuẹ. U gele mose. Tẹghe ma ma khama wẹ gu mose. Mẹ tobọ imẹ ne ọ bi wẹ gu mose. Ọmọ na nia. Ẹdọ yi mẹ sẹ uwẹ yo sẹ uwẹ rre vbene ovbi Osasu vbe mẹ vbe. Ọre nọ wẹ avbe ikpia ni rre ẹvbo na na, vbene uwa miẹn iran ni, iran dẹn emwi iran vbe mwẹ, iran gha miẹn opportunity. Eke ne ọ ke iran ke iran na da ẹre yọ. Ọna nian, ne I na, wa rhie. Baba, gu mwẹ rrie iwinna. Ẹ, kíákíá nian, lare. Baba, ẹ lele mwẹ o. Baba, ẹ lele mwẹ, ẹ lele mwẹ. Uki, avbe ne egbe ọta, de na lele, uki mẹ ghi na te gbọnọ ima. Ya mu. Nene. Ọkpa wa tota yi. Wo mẹ. Ayi vbe wu. Oye se. Ẹ wa bẹ, ugba wẹ wa eki. Aye vbe wa. Oye so. Koyo. Iyo. Oye se na mẹ. Bọ. Emwi do wẹ ne I tama wẹ. Mẹ ke do rhie a die wa ru owa. A levba sẹ evba, I vbe gia gie ukpọn, ọ gha vbe customers ye otọ vbe store. I vbe kpẹsẹ ne vbe owa, I tie ọnii vbe suẹn iwinna, I vbe ya. Iwinna na wa họn ruẹn, store wa họn ruẹn wẹ, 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 wẹ. Ọ ma, I dobọ rrọọ, mẹ te vbe zẹ emwi ruẹ, u vbe tota ọ ma sẹ. Ne u ya suẹn store. Vbene u vbe ta rre na, I kue yọ, I dobọ rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹwaẹn wan, ẹtu a gbe ru emwi, ẹtu a gbe ru emwi, iwinna ne u ma tie usẹ a, ẹdẹ a ye egbe, u ke ẹdẹrriọ vbe sunu ẹn. Ọ ghi ma iwinna iwinna na fo nẹ na, evba kha rrọọ, evba ni gbe ya na do gha miẹn. Ẹmwata, ẹmwata wa vbe ni. Ka bọ wẹ mẹ wẹ gbe. Wẹ, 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 mẹ vbe wẹ mẹ. Osanobua, ma do biẹ. Ẹ o, wẹ kue gbe ugba o mẹ. Vbene imẹ vbe wẹ. Ọdafẹn mwẹ ne uwa. Vbe ovbi ima khian ye. Ọ mose gbe. Osanobua gbe mwẹ rhue na. Gbe ima rhue na. Wa vbe suẹn. Ẹn, wa vbe suẹn. Ọ ma. Emwi ya, emwi ya, emwi ya, emwi ya de yọ. Emwi ya de yọ. Wẹ sẹ nẹ. Ago mwẹ. Wẹ sẹ nẹ. Orhiọn mwẹ. Amen. Ọ ma, wẹ ya mu egbe. I ke mu egbe. I ho ni lẹ evbare ne uwa re vbe van ye otọ. Ẹhẹn. Ọghẹdẹ ma, ọghẹdẹ wa, hin ogia ye ofigbọn. Egbe ne uwa re na. Vberriọ. Ẹgbẹ ọghẹdẹ ni bun gbe eva, eva sẹ. Eri wẹ eva eha. Irẹn vbe ne ẹko wẹ ye. Eva van nọ, eva. Irẹn vbe ne ẹko wẹ ye. Ẹ khian u ghi de ni do mu emwi. Ide o, nẹ mwẹ. Osanobua, okhuo ne u ya wẹ mwẹ na, okhuo esi, orhiọn mwẹ, sokpan ọkpa nọ lahọ baba, oya na nọ rhie ima na, do ke ima re lahọ. Ne agbọn vbe do gu mwẹ ghọghọ, a do ke ibato ghọghọ, a ke yọ mwẹ unu. Ha! Ima vbe ne kere khian ye. Hi! Madam. Madam. Arẹlẹ, ah, Uki. U rre nẹ? Kọ. Egbin ya vbe ye. Wa mose vbe na. Mọ ghi na tie wẹ na wa gha rrie store ne u ladian, ọ miẹn ke na rhie sẹn. I khian rherhe rrie store vbe nẹ, wa mwẹ emwi ne ọ bu ne I khian vbe owa. Ukpolo, u gha rre ja mwẹ vbe and ukpọn nii ni sẹ kẹ vbe nodẹ. U gu mwẹ viọ ladian vbe eke ne I viọ yi so that ya rre, miẹn ke na sẹfu. Customer wẹ iran do mu. Uwọn? Kọ. Erha na, ne erha ma na sẹ uwẹ vbe na vbe ọ khin? Ọ sẹ uwẹ so, ya ẹmwẹ mẹ, ẹ wẹ khian ti wa si uwẹ vberriọ nene uwẹ ọkpa wa khian yo khian. Wẹ sẹ ma, hẹn zẹ kpẹ. U rere rre o. Ẹ ya rre ban. Kọ. Uki, Uki, wẹ vbe ghi mẹ ne irẹn ke gu wẹ guan. Eh? U vbe rre ehọ mẹ ta yi. Vbọzẹ? Ghẹ ne I khama ruẹ. Ugu mwẹ guan na, ẹ te ma, ọ wa ma. Sokpan ọkpa nọ, eke ne u khian kurhie na, eke ne u kurhie na, ọnii khian emwi ne ọ ma ye. Ya wa khama ruẹ wẹ ne u la ghọghọ, ne u wa ẹwẹrẹ vbe ma ta na. Ẹwẹrẹ vbe na, eh? Rhunmwuda erha mwẹ, rhunmwuda te erha mwẹ te ọ wa gbe ua, te ọ gbe ua. Erha gbe ua. Okay. So, papa, mẹ wẹ emwi wẹ. Hah? Ọ ye ne imẹ ta na, ẹ la wẹ rọ. Ọ ye na miẹn te emwi ta gbe wẹ ne khian wẹ rọ. I wẹ erha mwẹ kue. Ya gualọ okhuo vbe, mẹ ọkpa rre ẹvbo na. La sẹ mwẹ, ọni sẹ. Ọ ma. Vbe a na mẹ na wẹ, wẹ kue ye lahọ. Ọ ma. A miẹn egbe. Wa kue ye the hard way. Wọ́n. Uki. Baba. Emwi tie wẹ ba na. I wẹ ne I khama ruẹ wẹ emwi ya ghe fi werriẹ. Ovbi ne ghẹ de nẹ na gha nọ, wẹ ghe Atikẹro, a na tie mwẹ. Vbe ọ ghi vbe sunu na, afianma keghi gha fian mwẹ. I gha yo ghẹ ẹre na wẹ, emwi ya dukhu ọmwa ba, ẹna I gha khian. I sẹ evba owe na wẹ, iran mu ukpa mu werriẹ ghẹ ẹre, ne I do gha ru emwi na si security ne I ya gba ọghe ẹvbo nọ na, rhunmwuda avbe oyi ẹwe vbe hia, avbe oyi ọkhọ, ọ na wẹ ne I do gha gba ọghe ẹre. I na wẹ, ah, wa ghi wa lẹ ẹvbo ima na hia fẹfẹfẹ, wa lo owe yọ, wa lo owe rre. Mẹ na kpa wa ghi wa miẹn wẹ ne ọ do gha gba ọghe ẹvbo ima na rhie ikuo yi ne iran ra. Iran wẹ, ẹn, ne imẹ na ka ye eso gia ni, irẹn obẹlẹ na lẹ oyi ẹre. Iran na wẹ, ọ ma, italẹ mwẹ i rrọọ. Italẹ mwẹ rrọọ. Baba, adagha ni nọ, ẹ te iran khian gha vbe Osa. Iran khian gha vbe Osa nian, ọ ma nian. Ẹhẹn. Ah, a wa gha vbe Osa nọkhua. I wẹ te wẹ ọghọ ẹre nọ. I wa, iran zẹ igho mẹ ne I ya zẹ ye sogia. I na do gha ọghọ ẹre nian. Iran gha vbe Osa o. Ẹ wẹ ne I khama ruẹ. Na do miẹn ugbẹn soso wa vbe ota kpa, ọ ma do evba mwẹ. Ẹ na tie mwẹ ban wẹ, emwi ne I wẹ ne iran dẹlẹ, avbe torch vbe ya, iran wẹ iran dẹlẹ ọre nẹ. Nọ wọ ma, talẹ mwẹ rrọọ. Baba, iwinna ne ọ ma nọ. Fian mẹ rrọọ. Ọ ma. Iyẹn o, vbe ọkpa khian ghi gha vbiẹ owa nian. Ẹ, ovbi a ye na. Ẹghẹ ne I vbe ya miẹn ọse mwẹ ni ghe ga ẹmwẹ ni. Ọtẹn mwẹ ghi nọ nian, mẹ ghi mẹ tie ọse. Wẹ, ẹ o, vbe iyeke Guinness wa si evba, a gha rre isi ọ. Wẹ, e ya ma, e ya ma, mẹ a kpa wa rre ba mẹ a tie uwẹ. Izẹgiẹ wa gu ẹre guan, vbe eso ni ma wa vbe discuss evba. E ya ma. Ẹ o, e ya ma, e ya ma. Mẹ a tie uwẹ ba. Ẹhẹn, ọtẹn, how far na? Edian vbe ye. Vbe okinu gha khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ i vbe khian, wẹ i khian sẹ vbọ? Uye mẹ, I na wa tie ẹre. Ugie ni, ọ te vbe like mwẹ. Emwi wa toast ẹre. Ọ na wẹ, ọ wẹ te iran te kue. Ọ wẹ erha iran wa rhunmwuda ne ọ ru. A tie, a tie. A tie na, a na tie na, a tie na, a tie na, ne uwẹ ta na. Mẹ ma ka khama uwẹ ne uwẹ rhie obọ yi vbe ẹvbo uki ni. Ovbi ye wẹ a danmwehọ ọmwa gu ẹguọn gbẹ so. Ibiẹka ikhuo, iran vuọn ẹvbo na, iran vuọn ẹre na. Wa na mobọ miẹn ighẹ ne uki na, uwẹ gie uwẹ rhie obọ yi vbọ. Ẹ o danmwehọ. Imama na ru egẹ ni vbe ẹvbo na, a hin gha hu ẹre. Okay, ne ọ mu emwi ẹkpa rrie community ọvbehe ne ya vọlọ odọ. Ọnii eke ne uwẹ na ye get ẹre wrong na. Evba ne uwẹ na ye miss ẹre na ovbi iye. Ọ kpẹdẹ ke khama na wẹ, ẹmwẹ uki, rhie obọ yi. Ọvbokhan ibiẹka ne ọ wa wan dee, Ọvbokhan okhuo ne uwa wan dee. Erha wa lele lisan, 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 lisan. Ọ laghe diẹn rẹ lele, ọ laghe diẹn rẹ lele. Wẹ egbe okhuo ni ya ru. Egbe okhuo ni ọ wu rhie ẹghẹ ne u gualọ okhuo vbe. Mẹ ma need okhuo vbe. Rẹn mẹ gualọ. Wan, mẹ ma need okhuo vbe vbe ẹvbo na. Rẹn mẹ wa gualọ. Rhunmwuda wẹ, ọmọ na kue ye lahọ. Iran vbe miẹn na. Wẹ ne imẹ i do ya ghe matter na rẹn na. Because ọ ye vbe iro na wẹ ne imẹ i ya ghe na, ọ ye mẹ, ma sure ghi mẹ a do ya miẹn uwẹ, because ọ ye te uwẹ ho ne uwẹ ya gualọ ghi mẹ vbọ. Rhunmwuda, I gu uwẹ guan nẹ, ọmọ okhuo ne erha lele onisan onisan ẹghẹ ye ẹghẹ ya. Uwẹ i miẹn vbe egbe ẹre, erha wẹ irẹn kue ne u rhie ẹre, wẹ ghi rhie ẹghẹ ne u gualọ ibiẹka ikhuo vbe, ibiẹka ikhuo ma vuẹ ẹvbo na. Wẹ na na miẹn irẹn wẹ irẹn kue ye lahọ, wẹ na miẹn. Emwi ọ vbe miẹn a wẹ irẹn. Ọ ma wẹ, since ne imẹ ta rhọkpa ẹ la wẹ ru, ẹ la wẹ họ, wa miẹn eba na, I ka rre uviẹn ba, ya rre egbe tie ọmwa ne ọ tie mwẹ werriegbe, ne I wẹ ọghọ mwẹ sẹ odaro, ma miẹn egbe, a miẹn egbe, wa sẹ ọghe okhuo ni vbe odaro. Awo, awo, awo. Ebe bush meat ne ẹmwẹ obọ vbọ, ma miẹn egbe vbe ọ zẹkpẹ. Iyọ wa sẹ vberriọ. Ma miẹn egbe o. Wẹ ne wọrẹ. Okay. Okay. Vbene imẹ i ru wẹ sẹ, na wu ku, wa miẹn. Ozẹ, ẹghẹ oyan khama wẹ na. Daniel. Ekhọe mwẹ wa gu mwẹ zẹ iro dan. Iro dan. Da uki emwi a wẹ. Ọ mẹ wu wẹ gha họn. Ekhọe mwẹ, ẹ khian gu mwẹ ku iku ne ọ ma. Mudia o, mudia, mudia. Ọ mwẹ emwi sunu ta ne imẹ, ọ ma la mwẹ rere sẹ. Ekhọe wẹ, gu wẹ zẹ iro dan, a wẹ ghi ya họn, wẹ ya mu yọ. Uwẹ na ọnii wẹ khama imẹ na. I wẹ ne do khama wẹ ye otọ. Ẹ do họn wa khuẹ. Uwẹ wẹ I ka ya ha wẹ ọnẹ. Wẹ na mobọ khin na, de nọ ekhọe wẹ gu wẹ zẹ iro dan na. Ya rre bẹre. Iyo! Wa mu ya gha. U ya mu ki ya. Ya wa sọ wẹ. Aho! Ovbi iye. Obọ mwẹ dẹdẹ rrọọ ni, obọ mwẹ rrọọ, mẹ ye ọyan emwi na tie amokhuo yaka, obọ mwẹ rrọọ. Mẹ wẹ. Ẹ khian vbe a ghọghọ yọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ka do khama wẹ nẹ, because mẹ vbe ne uwẹ ye. Mudia o. Ọ rhirhi, ma gbe kuo wẹ. Ọ ma vbe mu wẹ, ọ na bu miẹn a die owa. Wa khama mwẹ wẹ, wa ya fan ruẹ. Wa ya mu ya gha. Ẹ o, ẹ te a fan ruẹ. Wẹ i wẹ ne wa wẹ na. Ẹ te mẹ a fan ruẹ. Ya wa mu, I ya mu ya gha. Ifi kpọmọ wẹ ye ta na. Wa mu ya gha, wa fan ruẹ. Wẹ, ọ na lovbiẹ na, wẹ te fan ruẹ. Ẹ, ọnọ na, I ya wa tẹn mu, I wa kpada. Ya wa miẹn vbe ni wiẹ, ya wa dada, I wa dada mu kpa. I ta oghe te ma khin o, mẹ do aro ẹre na wẹ ẹki, ne ọ hẹ gi mẹ do, wẹ duẹ. Ovbi iye, ọ vbe emwi khama wẹ o, vbe wa ye opportunity na ya khama wẹ. Mẹ a travel wẹ na khuẹ, mẹ rhie Ẹdo. Vbe ọ ghe nọ vbọ? I wẹ rhie Ẹdo, ọ vbe mẹ sunu a vbe ya ru vbe Ẹdo. Obọ mwẹ wẹ nẹ ẹ rrọọ o. I na vbe ye ọre ya họn, obọ mwẹ wẹ nẹ ẹ ye rrọọ. Ẹ mwẹ ọ vbe sunu, I mwẹ obọ vbọ, I mwẹ owẹ vbọ. Emwi rhọkpa ne u rhirhi miẹn, u ya wegbe o. Itọ ọghe mwẹ nẹ o, wa ru nẹ, wa rrie owa, mẹ la owa. A miẹn egbe o, ovbi iye. Ẹ o. La owa o. Ozẹ. Ẹ o, ne uwẹ do ya gu mwẹ plan nẹ, vbene u ya gu mwẹ mu ẹgẹ na, ne u rhan wẹ, ne I la wẹ. U na khian kpasẹ mwẹ. Ẹ, okay, mẹ mwẹ owa nian. Ẹ o, I'm homeless. Eh? I'm homeless. I mwẹ owa, ọma. Ẹ wẹ ne mẹ do a rrie owa, because I want to ka owa na ma wẹ. You look at am, we all to, ọma na ma ke, a ke ubi egbe. Everybody is dozing. Kai! Ije, ije. Ah! Wa fi mẹ. Gomẹ. Ọ ye na. Ya. U vbe suẹn nẹ. U vbe suẹn nẹ. Wa vbe viọ ẹbo la ua. Vbe ọ ye nẹ? Ọ na emwi ne ọ wa ye uwẹ viẹ, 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 viẹ na. Uwẹ i mianmian ma eva, ọ rrọọ ede. Ẹo, ẹo, eve na ne uwẹ viẹ na, ọ khin rhie ne ọmọ gie. Imẹ ke ni khian jo, ima ukhunmwu ni khian, mẹ ni khian ya tama Osanobua, vbe ọ ghẹ mwẹ, wẹ ghẹ mwẹ sẹ lele ọghọghọ mwẹ mẹ, egbe ghọ mwẹ dẹ. Danmwẹ, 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 danmwẹ. Mẹ ma rẹn ọghọmwa vbe, I ma rẹn eke ne uwa na ya rrie ukhunmwu, ọ gberra a ye hospital, ka kevbe a mu emwi ya ye Osanobua obọ. Zin egbe ọvbokhan. Zin egbe. Ma biẹ. Ma biẹ, ma biẹ, u tama mwẹ. U tama mwẹ. Ma biẹ, ma biẹ, dede ne ọ ghi. Okay, ne imẹ gha iso ẹre na, de ne imẹ gha ya ta wẹ ọdafẹn imẹ uwẹ ghi hẹ. Ne I ya ta emwi vbo na, I ghi ya ma agbọn ẹre wẹ ọdafẹn mwẹ gele nọ. Ọmọ ẹrọ, ẹsoso ẹrọ, egbe wo mwẹ, egbe wo mwẹ. Egbe wo mwẹ, egbe wo mwẹ. Egbe wo mwẹ. Egbe wo mwẹ nẹ. Egbe wo mwẹ nẹ. Ọsẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ghẹ viẹ. Uwẹ viẹ na nẹ, ekhu imẹ ya wa, orhiọn mwẹ ya wa kẹlẹ. Ẹ i viẹ. Osanobua ẹmwẹ. Ọni. Osanobua wẹ, Osanobua wẹ. Sirri oko. Imẹ wa mọ a. I wa mọ a. I ma wa mọ. Orhiọn mwẹ wẹ ghi wẹ vbe wẹ. I ma unu sẹ ni a, I ma ni do miẹn emwi ọkpa nọ ya sẹ ọsọ ni ma vbe wẹ. Isu. I ma unu sẹ ni a, iyo ni biẹ nuẹn, iyo ni biẹ nuẹn. Iyo ni biẹ nuẹn ọmọ mwẹ. Isu ẹ, uwẹ vbe tọn. Ma ẹ wẹ, I ma rẹn egbe sota. Osanobua ne ọ wẹ na na, ne ọ wẹ ne Josẹf, ọ wẹ ne ima eva. Ẹ nọ rere wẹ. Ọ wẹ. Ẹ nọ rere wẹ. Ẹ nọ rere wẹ. Ẹ nọ rere wẹ, agbọn gie mwẹ nẹ. Agbọn gie mwẹ nẹ wẹ la. Lahọ, ẹki mwẹ u ye otọ o. U ye ẹre. Ọmọ na, ya yo. Ya yo. Ẹhẹn, baba. Emwa vbe emwi ne ọ ya khọ be, wa vbe touch the bell. I ka khama ruẹ. Iran wẹ ne iran rẹn ghi gele kpa vbe owa rre. Avbe osisi mwẹ, touch vbe emwi ya, ọ pia ne iran dẹ mẹ ẹvbo. Iran wẹ I gha viọ ye owa ọdiọn. Te I na ya viọ vbe owa ọdiọn wẹ, iran ghi hẹn wẹ, I mu egbe iwinna, I gele yo. Vbe ọ gu mwẹ vbe owa, mẹ sẹ kpa vbe owa rre, I ru iye iwinna. Ẹ nọ vbe la vburo. Ọma. Vbene dọ vbe yi, vbene I kpa ni. Uwẹ, alo, Madoko. Uwẹ vbe. Uwẹ vberriọ. Ọma khian dugbe mwẹ. Uki, vbọ sunu re? Ẹ? Okay, ẹ i gbe uwẹ na, wẹ a viẹ ba na. Okay. Ọmwa wua. Uki, erha o. Wẹ gu imẹ guan, vbọ sunu na? I ke nọ wẹ ọta sẹ eveve eveve ọ viẹ, okay, vbọ i sẹ vbe ye uwẹ egbe na nian? Okay. U te vbe ọgban je, a ma wẹ ẹbọ vbe ọ rrie owa. Okay, vbọ i ru uwẹ na nian, vbọ sẹ vbe ye uwẹ egbe na? Okay. Okay. Mẹ ma like egbe uyinmwẹ ne u yin na o. Do vbe ọkhan kherhe ọ yin vbene uwẹ yin na si nian. I gu ọbi ya o nẹ. Eh? Okay, wẹ a i so ba na nian. Ọmọmọ wẹ khin ne sẹtin te ẹmwẹ ne ọ ru wẹ vbe unu. Okay. Sẹtin do ma fe rhan ba mwẹ wẹ o. Ne ọ yẹn wẹ uhunmwu rhie otọ nẹ wa wa gu mwẹ guan. Ha. Okay, vbe ọ i gbe uwẹ na ne ọ ma gu uwẹ ta ladian na? Eh? Agbọn wẹ ye na nia? Uki. Ọ ma ọ sua ye. Ah, iye, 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 damwẹ, damwẹ o, damwẹ o, iye, obọ damwẹ, obọ damwẹ, iye, iye o, iye, iye o, iye, iye, iye o, obọ damwẹ, iye, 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 ọrriọ mwẹ o, iwu, iye, iwu. Iye, iye. Oh God. Ah! Vbene a ya khu ọbalọ, ọbalọ na ghi o. Ọbalọ na ghi. Ọbalọ na ghi, nene, ọbalọ na ghi o. Esu, esu, ewu ye. Ije, ije, ije. Vbene iran ji mwẹ o, vbene iran ji mwẹ o. Vbene iran de o. Vbene iran ji mwẹ o. Esu. Ije, ije, ije. Ọbalọ. Eo. Ọbalọ mọ, ọbalọ mọ. Wa ta mi. Ogun mi na mu ẹvbo nian. Agbọn mẹ ye na na mwẹ, agbọn mẹ ye na. Da rhọkpa ne imẹ ghi ru emwi vbe ẹvbo na na, egbe erha mwẹ ye mwẹ, egbe iye mwẹ ye mwẹ, ne imẹ ghi ru khọ. Ra eke ne imẹ na rọnmwẹ ọdọ nọ ne imẹ ru khọ ne ọ ghi ya agbọn ya lọghọ mwẹ. Wẹ ne iran wa ya agbọn lọghọ mwẹ, ne te iran ya agbọn lọghọ mwẹ, emọ ne Osanobua viọ mẹ. Emọ ne Osanobua wa dia agbọn nọ rre ku imẹ na, iran ya gbele ya vbe obọ. Ọ ghi gha la isagiẹn rrie, egbe wọ mwẹ nẹ mwẹ. Gie họn ẹmwẹ. Egbe wọ mwẹ. Gie họn ẹmwẹ. Gie họn ẹmwẹ, muẹ, azẹn ne ọ ma rẹn. Ne ọ khẹke ne ọ viọ uvian mwẹ na. Iwe ne ọ gie ẹmwẹ ọ ye so. Wọ rhie lele ọbalọ, wọ rhie lele ọbalọ. Tọnọ a so ma vbe idunmwẹ na ọ gbu. Ima wa ni ọ fẹ do. Ima wa ni wẹ emwi o, ima wa ni wẹ emwi, egbe erha mwẹ ye mwẹ, egbe iye mwẹ ye, ekeri na rre obọ dọlọ, ekeri na winna nọ, udu na nọ, wa ya bọ mwẹ ne uwa sẹ vbe a re ne ẹko mwẹ na nọ obọ die ẹko mwẹ na ya. Wa ya bọ mwẹ o. Ọ mwẹ wẹ gie ogie họn mwẹ. Egbe wọ mwẹ na mwẹ. Egbe wọ mwẹ, na mwẹ egbe wọ mwẹ. Wa sọ fo na mwẹ egbe wọ mwẹ. Gu mwẹ sọ, gu mwẹ fi egbe mwẹ. Gu mwẹ fi egbe mwẹ, ghẹ gu egbe mwẹ mu mwẹ. Egbe mwẹ mu mwẹ. Emwa ya mẹ mẹ fẹ ni ma mi ya gba sọ, susu mi e ya biẹlẹ lẹ. E ya biẹlẹ mu ya egbe ọkhọ mwẹ khian ọvbe. Ọ khian ọvbe, ọ khian ọvbe, gu mwẹ sọ. Gu mwẹ sọ egbe mwẹ o. Gu mwẹ sọ egbe mwẹ. Gu mwẹ sọ egbe mwẹ. U na kpasẹ vbiẹ, u na kpasẹ vbiẹ, u na kpasẹ vbiẹ. Nẹmwẹ o, na kede, na kede kede. Nẹmwẹ bu mwẹ rre o. Nu mẹ ke do rhie vbe a rre, do rhie vbe a rre. Ẹko mwẹ na do ya mu ọmọ o, ẹko mwẹ na i lọ mu ọmọ. Nẹmwẹ bu mwẹ rre. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Nẹmwẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. miẹn wa gbọn. I ma miẹn wa gbọn. Ihọn vbe owa, orhiọn ma sẹ otọ. I ma miẹn wa gbọn o. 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 Egbe o, ọmọ. Wẹ ni a sẹ ya o. Wẹ ni a sẹ ya, eni biẹ mu biẹ gbe. Egbe o, egbe. Aho, Osanobua ka gba mwẹ. Wa vbe ya rhie iyobọ ne uhunmwu. Ọtẹn mwẹ ye ohu, wẹ sẹ. Nẹmwẹ, vbene ọ yi na, I wẹ, ne I rhie yọ vbenian na wẹ, okhian mwẹ mẹ ti biẹ ẹghẹ ye. Irẹn wẹ emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua ti ru ọghe. Irẹn te ta na wẹ, isikavbe ẹtin na, irẹn ghi gha mwa. Sokpan, ne a ye ne ẹghẹ khian, u ghi ọmọmọ. I ra te zọ ẹvbo iro ne u gualọ okhuo vbe rrie. Shut up your mouth. Shut up your mouth. I te tọghe mwẹ nẹ, I te ho ne u gualọ okhuo vbe rrie nẹ mwẹ. Yo, baba, I na khuẹn emwi na. I na khuẹn emwi na. Eh? Vbe a wa gbọn ẹre? De emwi ne I wa gbọn ẹre, baba, mẹ ne ovbi amimi? Ẹvbo dọmwa ne imẹ wẹ emwi dan ne ọ wa yin uyinmwẹ atọsi na da mẹ na, baba. Dọmwa ne I wẹ emwi. Ẹ o, baba. Hey. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Vbene ya khuẹn emwi na. Osanobua la baba do miẹn mwẹ eva. Do miẹn mwẹ eva. Ẹo, mama. Ẹo, dọmwa ne I khian ni miẹn wẹ ẹghẹ na. Ikun gie otọ na ladian. Baba, ne ikun gie otọ. Ikun gie otọ ma o, dọmwa ne I tama baba. Iyẹn owiẹghẹ, iyẹn owiẹghẹ. Dọmwa ne I nọ na ma o. Dọmwa ne I ta na ma. Baba. Okay. Wẹ nọ wa. Okay. Amọ. Te a gualọ wẹ bẹẹ. Wa ni ko. Ah ah. Ọ sunu. Eh? A wẹ dede ma wẹ. Uwẹ vbe? Ẹ o, ivie o. Okay. Ọ ghi suẹn viẹ ne vbe ọ sunu. Ẹ ti viẹ. Ivie, ẹ vbe rhọkpa. Vbe ọ sunu re, uwẹ viẹ a? Emwi ne te rre wẹ egbe sunu. Wẹ egbe sunu. De emwi ne ọ ni khin? You understand? Okay. Tama mwẹ ya, vbe ọ sunu re? Eh? Okay, gu mwẹ guan nia. You understand? Uwẹ mẹ na tama mẹ, mẹ khian ya understand hẹ. Tama mwẹ nia. Okay. Hey, Osanobua. Okay, ọ ma gu wẹ ta ladian vbe unu. Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa, wa so. Eh? Okay. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ọ ma do kha vberriọ. Emwi ne imẹ rre ba nian, u gie ẹvbo ẹgi na mwa nu mẹ. Mudia. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ ọ mwẹ emwi ne u mu lẹre mẹ. Emwi ne I mu lẹre nuẹn? La ni sẹtin mwẹ. Ah, ah. Degbe emwi ne I mu lẹre nuẹn? Emwi ne ọ rhia wẹ ya soso so mwẹ ne ọ ma guẹ ta ladian. Eh? Okay. Imẹ te wẹ ọse ma vbe wẹ khin. Emwi rhọkpa na vbe a sunu da wẹ, wẹ sẹtin vbe tama mẹ. Ọmọ, I ka hama wẹ, emwi rhọkpa ẹrọ ne I mu lẹre nuẹn. Emwi aro I tama wẹ na zẹ vbe ọse mwẹ. Emwi rhọkpa ẹrọ I mu lẹre nuẹn. Okay, u ma ọnọ guan. Ọ ma o, irẹn emwi ne iran ru. Dọghe nọ hin vbọ? I wẹ irẹn emwi ne iran ru, u wẹ emwi rhọkpa sunu, irẹn emwi ne iran ru. Dọghe nọ hin vbọ nian? Ọ ghe nene vbene u wẹ emwi rhọkpa sunu nian. Ẹhẹn, mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe emwi ne iran ru, gie a khian nian. Ọmọ. Okay. Okay. Ọmọ, ọmọ. Ọmọ o. Koyọ vbe iwe, Usẹdian, ọse wẹ rre owa? Ẹn. Wẹ wẹ rre owa? Ẹn. Ihin, iye ruẹ vbo? Iye mwẹ rre owa. Erha vbo? Ẹ, ọ ma kugbo. Ọ ma kugbo rre. Ẹn. He, Osagie nọ gbogbo ne Uselu. Ovbi ẹwu nọ dẹ, ọ ye zin gbe. Vbe ọ ghi miẹn wẹ, a ghi ma emwi ya ye otọ rre, ukọ ne ovbi ẹre te guẹ mu, ye tobọ ọ ghi tẹn mu, ẹ mu ugbo khin. A ma ye egbe sẹ ugbo tọ gbe ọmwa werriegbe, a na tie ugbo, u ma gbe ẹsẹ ọ gbe ọmwa werriegbe. Khama erha, ẹsọn wu ne ọ winna ọ wu. Wa sẹ owa khama ẹwu imẹ tobọ imẹ tae. Oso, deghẹ u na vbe miẹn ọmwa, ọ na khuẹn ni Hosogia, wẹ vbe iran ni wẹ kankan ne ọ rrọọ nọ. Ọ wẹ retired army, wẹ wẹ ima ne ọ sẹ ekpe ne ọ rrọọ nọ. Kọ vbe mwẹ, koyọ. No. Papa, ẹmwẹ ọsẹ mwẹ, ya mwẹ rre na. Ẹmwẹ. Tabe ẹ tu wa rhie agbinna na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wa ma gbinna. Ẹ o. U yayi. Deghẹ o, deghẹ erha i khin, deghẹ ọ wẹ emwi a be ni ko khin. Gu mwẹ rẹn. Ẹ o, daddy, emwi rhọkpa. Ọ ma wẹ emwi a be ni ko. Ẹ o. Ẹ te vbe wẹ mwẹ, ọ ya mwẹ ta, vbene uwa ku sẹ na wẹ na do miẹn wẹ, u rre wẹ wa ghe, wa vbọ re, uwa ghi gbinna sin, ra tọ ghi rre ovbi ọsin. Ẹ na wẹ ni nọ vbe mwẹ. Mẹ a sẹtin gbinna. Eke, wa wọ sunu. Baba, uki, wẹ wẹ ekẹn ọkpa ma wẹ na winna. Eveveve, ẹ uki ghi wa viẹ. Ẹ ma dan wa ye obọ kẹrẹ. Ẹ o, mẹ a nọ ẹwẹ, vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, ne I ke nọ ẹn. Ọ ma tama mwẹ emwi rhọkpa. Danmwehọ nọ vbe. Ọ viẹ na nian. A ghi fi ẹre emwi, ẹ ma dan wa fi ẹre emwi a. Ọmwa rhọkpa ma fi ẹre emwi. Ọmwa rhọkpa ma fi ẹre emwi. Eveveve wa viẹ vbe ọ wa rrie store. Vbe ọ ghi si eveveve? Ẹ mẹ nọ ẹn na, ọyẹn wẹ emwi rhọkpa sunu, ọ i do rhie mẹ a dee na, na wẹ ne imẹ bu uwẹ a dee. Ne uwẹ vbe gu mẹ nọ ẹn, ọ ne u vbe gba ọkotọ, ne u miẹn na emwi ne ọ sunu vbe egbe ẹre. Uki iko wa kpa, ọ ya viẹ vbe isi mwẹ. Mẹ gha rre owa, uki iko wi mẹ kpa, eni gha lọ ruẹ. Ẹ khama imẹ vbe owa, ọ ya gha viẹ vbe isi mwẹ. Avbe imẹ gbe ọ ya. Egbe wẹ mẹ. Ọ ke kpa owa rre, te imẹ igho ni rhie nẹ. Ẹ ya, ọ gha rrie iwinna. Vbe igho vbe mwẹ, de a na miẹn ọmwa gbuẹ. U ya deba ẹre. De a na vbe ghẹ gu gbọn sẹ wẹ, levba ẹre o. Ne u mu lele egbe a rrie isi iwinna, wẹ a vbe ivbi aleke na. Ọ gha gberra ẹzẹ, evbare ne ọ gia ya hio. Ọ wẹ irẹn mu ẹba ye iwinna, I wẹ italẹ mwẹ ẹrọ. Ferdinand, vbe ọ ghi ya viẹ vbe isi iwinna ne gia viẹ vbe owa? Baba, ẹ i si iwinna ọkpa na viẹ. Ugbẹnso mẹ wa vbe gualọ ẹse owa, I wa vbe do miẹn owa vbe eso. Owa na na? Ye, iran nọ wẹ vbe ọ i sunu na, ẹ te, ẹmwẹ mwẹ tama mwẹ. Ọ i rhie mẹ wẹ ne imẹ bu uwẹ a dee na, ne uwẹ mẹ na gba ọkotọ ne u ghe emwi ne ọ sunu, ọ ne u nọ emwi ne ọ sunu. Wẹ a vbe rhie owa imẹ na, u vbe do vba vbe viẹ. I wa do vba vbe viẹ. Mẹ vbe miẹn dẹ. Uwẹ ta na, ọkpa di nọ khuọkhua nọ ne imẹ. Wẹ Uki, ọ vbe viẹ vbe owa mwa. Uki vbe viẹ vbe owa imẹ na. Wa ghẹ vbe iye mwẹ wu, ọ o, rhunmwuda irẹn vbe iye wa sikẹ gbe. Ọ gha rre, I gha nọ rẹn. I gha vbe khama ẹn sẹrriọ wẹ tobọ uwẹ na, ọ bu imẹ ra die owa. Do khama mwẹ wẹ, ghẹ gie ọkpa nẹ ne Uki do. Rhunmwuda nene emwi, ọ wa gele, ọ wa rhie egbe ya wọ mwẹ. Mẹ a nọ ẹn vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, ẹ miẹn mwẹ tama. Egbe zẹvbe wọ wẹ sẹ vbe imẹ. Egbe ma wọ wẹ sẹ vbe imẹ, vbene imẹ rhie tota mwa na na, ọkpa di ne ọkhuọkhua nọ ne imẹ wẹ, wẹ khama imẹ wẹ, ọ vbe viẹ vbe owa. Mẹ mẹ ya ru imẹ na kan ẹdẹ, ọ vbe viẹ vbe isi iwinna. Ọ ma, wẹ sọ vbe imẹ. Wa sẹ owa vbe iye uẹ do o. Khama erha ẹ mianmian uhunmwu ni gie ẹre. Khama ẹre, ọ rre gha nọ mwẹ. Wẹ soso ọgua fiangbe uẹ. Ẹhẹn ko. Uki. Ọ fẹko dee nẹ, ẹ sẹ ọmwẹmwẹ suẹn, ọ ma wa gheghe wa viẹ. Wẹ ne ọ yo nọ rre, I rre owa khọe, I rhie ugbo rrie ogo. Uki. Baba. Uki. Baba. Uki. Yeah. Baba. Unu gba tie wẹ. Igba tie. Uki. Ẹmwẹ ne I họn egbe wọ mwẹ. Ẹmwẹ ne imẹ họn ne ọ dekan wẹ Uki, egbe wọ mwẹ Uki. Baba, vbọ hin? Uki. De emwi ọkpa ne u ye uwẹ viọ ọgbugbe ya, vbene u viẹ vbe owa, erriọ u viẹ vbe isi iwinna, vbene u viẹ vbe isi iwinna, erriọ u viẹ vbe owa. A na miẹn mẹ gha rre owa na, emwi ne u ye uwẹ viẹ ma gie uwẹ tama imẹ, ọ si uwẹ ọmọ, ọmọ ghi do khama imẹ wẹẹ, baba, ghe emwi ọkpa ne ọ sunu da owẹ Uki. Wẹ Uki a i vba sisi iwinna nẹ, ọ ke wa wẹ emwi kherhe ọ wa ku eve ye otọ, vbene a nọ ẹn sẹ wẹ vbe ọ gbe, ẹ miẹn ẹmwẹ ọkpa ta. Ẹmwẹ na wẹ vbe isi iwinna wẹ, ọ wa vbe vbọ, wẹ vbene u viẹ vbe isi iwinna yan vbe a do gbọn so vbe a viẹ vbe owa. Uki, ẹmwẹ iye uwẹ ne ọ wu na rhie anu si nua. Ẹ o baba. Uki, mẹ nọ wẹ, ẹmwẹ iye uwẹ ọ ye uwẹ viẹ a? Ẹ o baba. Ọ ghi ya wẹ viẹ. Baba, emwi rhọkpa. Vbe wa wọ mwẹ ne ọmọ. Eh? Uki. Baba. Wẹ wẹ emwi ne agbọn na hia fẹfẹfẹ, a gha ziengbe ne a ya wẹ ọmwa bẹghe nẹ ne a kọ ye ọkpẹn odẹ, a gha rẹn emwi okọ nọ khin. Uki, I miẹn te mwẹ usọn la. Vbene emwi ne ọ ye uwẹ viẹ na ne iran wẹ ma ghi tama imẹ ne ẹre uwẹ. Ya rhie usẹ gbe otọ ni rhie unu ẹyọ vbe uwa na. I will find out. Baba, mẹ sẹ vberriọ ni nian. As a retired Nigerian army, I will find out. Emwi ne ọ ye uwẹ viẹ ni, ne ọ ma gie uwẹ tama imẹ. U na ya tama, u na Uki, ọsẹ wẹ ghẹ ọmọ. Ọ ghi do khama imẹ ne erha uwẹ wẹ ovbi mwẹ eveve vbe ọ viẹ vbe isi iwinna. No problem. When I find out, there is what you understand in Nigeria, me mate fatigue. I beg go get owiẹ. Wa i wi gbava nẹ vberriọ. Na wẹ fatigue nẹ. Wa rẹn. Emwi ne ọ ya wẹ viẹ gha ladian vbe rere wẹ ne u tama mwẹ. Emwi ne ọ ya wẹ viẹ, ẹghẹ ne ọ do ladian. Ya ya wẹ kpukpukpa mi nẹ. Ẹpianu gha so, fara, fara, na, na, na. U do ghe egbọ ni a mu wẹ yi. Get inside. U ye rhie tota ba. Get inside. Wẹ mẹ ke dian nian ni lodọ ni. Ne I ke ye otọ ni, wa do viọ mwẹ. Emwi kherhe ne I miẹn vbe sogia. Osanobua, eya ke wọ wan. Vbọ na hu yan okhuo ẹghẹ? A? Vbọ na hu yan okhuo ẹghẹ? Imẹ ta mẹ ma ru i. Vbene mi da o. Vbọ na hu yan okhuo ẹghẹ? Vbọ na hu yan na tosi ne ọ ma ma i? Ẹ, u gie gu ya khama erha mẹ ghi viẹ. Mẹ ha mu wẹ ne u ya khama erha mẹ ghi viẹ. Iye, ne I da mẹ ma ru. Ọ sẹ mwẹ okhian. Ugbẹn ghi ghe eveve, eveve ovie, ya nọ wẹ wẹ vbe ọ sunu, uwẹ emwi rhọkpa. Ẹ na tama erha. Hee! Idede ne imẹ khian mwọmọ, dede ne uwẹ khin yi mẹ yi, ne u na ya khama erha mwẹ, dede ne u khin ye mwẹ, I nọ wẹ ọta. U a la nọ na bẹ, dede ne u khin ye mwẹ, ne u na ya khama, dede ne u na khama erha mwẹ wẹ I viẹ. Wẹ rẹ mwẹ awọ iye mwẹ, ọ tọ mwẹ okhian. Ọhọn ne u ta lọ, emwi esi ẹ i ru, rhunmwuda ọse wẹ ẹ i khin. I khian wa do rhan ọna ni wa dẹghe wẹ, wẹ emwi dan sunu da wẹ, I i guan ladian. Emwi rhọkpa sunu vbe akhuẹ ne iran wẹ, I ya te wẹ ọse ẹ nọ, emwi gha sunu da ẹre, ọ ma ta ladian, ọse ẹ ma guan. Ẹ na bu ẹre na wẹ ne a tama erha, u ma na tama mwẹ emwi ne ọ sunu, wa ghe erha vbe sẹtin vbe gu wẹ guan vbe nọ wẹ emwi nọ. Ee, a la lulu abẹ, a la lulu abẹ, ghe sisi mi, ugbẹn vbe imẹ he nẹ wẹ, ọhọn oghe, ọ khin. Tatafo, ọ khin, I khian lẹ nuẹn. Mẹ wẹ egbe te emwi rhọkpa ma wẹ, ne ọ ka mwẹ egbe guan yọ, wa wọ wẹ ne I wọ ọghọ mwẹ. Iye, vbe imẹ vbe ya to. Wa wẹ ne I wọ ọghọ mwẹ. Emwi sunu da sẹ mwẹ, ya tama erha wẹ ghe emwi ne ọ sunu da ẹre, vbe I ya to ghe. Ọhọn ne u a mu, I tama erha nẹ, tama erha nẹ, emwi rhọkpa sunu. Wo mẹ. Wo mẹ vbo? Ẹ, Oretian. Ọ ye na. Ẹ, wa le. Wa le vbe rhie mẹ, wa gbe. Ah. Ma le ra rhọkpa o. Wẹ? I ma le ra he. Ọ si. Ene vbe ọ sẹ ne ima na le evbare, de evbare ne I khian le yi. I mu iyo ma wẹ vbe ẹdẹrriọ, ne I na ma wẹ na gba tota ma na zẹ iyo wẹ. Rhie okhuo vbe. Na ne I wẹ ne u rhie okhuo vbe, ne ọ gha biẹlẹ nuẹn. Rhie okhuo vbe a die owa. I ma wẹ ẹmwẹ na ni ghẹ jẹ egbe ladian unu. U ye ta ẹmwẹ na. Ah. Ẹmwẹ ne na gbọn gbe ne I si ọsa na. U ye ta ladian unu. Ah. Mẹ ma understand wẹ na. Uwẹ khian ta mẹ uwẹ ẹ ti rhie okhuo vbe ra? Uwẹ khian ta mẹ uwẹ ẹ ti rhie okhuo vbe owa na? I do dẹ ne u mudia yi nẹ. Uwa guọnmwẹ egbe la owa kẹkan, ukpa kẹkan. U ẹdẹ ne I mudia yi o, u ma rẹn odẹ ne I mudia yi o, ọ ghi mẹ, u khian mwẹ ọsẹ rhie okhuo. U khian rhie okhuo rhunmwuda, mẹ khian tie aro owa na, ne ẹgbẹ wẹ ra avbe emwa ni rre udu na, ẹvbo na, ne iran do gha gu owẹ. Mẹ, ọmwa ne ọ ziẹ ne u ma na biẹ, ọmwa ne ọ ziẹ ne u ma na rhie okhuo na do gha tie mwẹ zọ. Iwa, iwa ni dan. Iwa ni dan. I gha mwa uhurhu, I gha mwa uhurhu, I gha mwa uhurhu. Rhunmwuda ọdọ ne vbene ọ ghi ye vberriọ, ne u rhie okhuo vbe, rhie okhuo vbe na ghẹ ẹmwẹ ni dan. Rhie okhuo vbe na ghẹ tie mwẹ ọmwa dan. Eni dan ọghọ mwẹ. A mu ma rhie okhuo vbe, I rhie, I lele ẹre. A khe a mu yere, soso ẹ u vbe owa na. Erriọ a rhọ gi ma rrọọ nẹ. Rhie okhuo vbe, ọ vbe ọkpọn wẹ, ọ vbe ọghọ mwẹ ba he. Rhie okhuo vbe ne ọ biẹ. Baba dọmọ. Ee, ovbi mwẹ. Ma tọ kpẹre. I ma kakabọ yi wẹ so mwẹ. Ovbi ẹvbo na hin, sokpan do ẹ i mu obọ i tota yi. Okay, that's good. Eni mwẹ Pius. Eni mwẹ Pius. Okay. Dọmọ. I ka yi wẹ ne u na rhie owa mwẹ na ghẹ ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ, baba. Okay, okay. Do wẹ ne ọmọ ma rhie ẹvbo akata. Ẹ i ma ne do, ma ne ni wan na vbe ta wẹ. Ukpọn ne ọ mu ọmwa ye ẹzẹ, ẹ a ka ọ. Kakabọ, a tọ kpẹre ra. Ne u ghẹ gui o, I wa mu udu ke bu wẹ a die owa. Zẹ vbene emwi ye ọmwa vbe ekhọe, erriọ a ye. Ẹ nọ. Ọ si ẹre ne ọ huan, si ọmwa a rhie ukhuẹn yọ. Kakabọ, baba. Ẹko gha wu ọmwa vbene ọ khẹke, a rhie ukhuẹn yọ. Ẹ nọ. Baba, emwi ne ọ wa ya mwẹ ya, I sẹ edian. Ekpa mwẹ wu ẹghẹ uki. Uki? Ọ rre ovbi ọmwa ẹgbo a? No, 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 not at all, ẹgbo nọ. Ẹ tọ rre ovbi ọ? O, ne okaro ne ọ rre na wẹ, I ra kpọnmwẹ vbene u ya koko ẹe. Wa koko ẹsẹ, mu na koko ẹre nọ. Uyinmwẹ mwẹ vbe ya fẹ, u ya vbe gbe ẹre. Ovbi retired army nọ, former garage brigade. Mẹ otọ ta na. Dọmọ. Wa tọ gbe ẹre. Ehi do ghẹ na wẹ, mẹ ghi vbe ọmọmọ vberriọ isẹ ne ọ rhie okhuo. Yes. Ne do mu kpa mu wẹ rẹn ghẹ ẹvbo na. Ibiẹka ikhuo ne ima miẹn vbe Ẹdo vbe odọ. Ọmwa ne uyinmwẹ iran yi ẹ. Okay. Igho na re iran wa rẹn. Ọ zẹ ma imobo mi ne ọ mu egbe iran a rhie okhuo vbe Ẹdo, a i ye ẹvbo ọmwa ya rhie nẹ. Wa wọ. Na koko se. Uwẹ miẹn ne uwa rhie nian. Baba, wa tọ gbe ra mwẹ. Ghẹ gui o. Ya gui yi wẹ. U miẹn okhuo ne uwa rhie, uwẹ ni lele uwẹ sẹ evba. O, emọ hia viọ emwa mwẹ do miẹn uwẹ. Owa wẹ na miẹn baba. Owẹ ghẹ uki ẹmwẹ ẹre ye mwẹ. Iro ni wa rhie ẹre mu igho ye ọhun ni ye ye owa, zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Nọ biẹlẹ mẹ. That is where you made the mistake. Na, baba. Ẹ mẹ ka ta mẹ na, wẹ do wa mu ke. What were you when you Pius. Pius. Ọ ma wa iso wa camera. Uwi wi zọbọ vbe nẹ. From today, hey, Baba, eni ne gha khuẹn ni ọ di mwẹ. Huh? Uwa wi zọ, uwẹ izọmọ vbe ni mẹ na ghi gba. Rhunmwuda Pius money. Rhunmwuda emwi ne ọ mu uwẹ rre, ne uwẹ do tama imẹ na, vbene u ya din, ena wẹ ke na gha vbe ọ ghi din mwẹ. Wẹ na gha mọ ne ọ ma wẹ eva vbe uhunmwu, ọ ma bẹghe ovbi mẹ ni ru ki ovbi ọkhan. Ọ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ, you know. Ọ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ, ovbi ọkhan kherhe. Plus and minus. Uki, 15 years ọ rhie na. Erriọ wa. Ovbi ọkhan kherhe nọ nian. 15 years? Yeah. Ovbi ọkhan kherhe ni khin. So, wa gualọ eke ne a gualọ okhuo mwẹ. Vbene ima ya mobọ yi ọmwa nọ, ọmọ nọ ma vbe uni ọghe ima nian. Okay, 10 good years. Ikpigbe wa ye ke. Deghẹ wa mẹ te zin egbe ne ukpigbe gba. Ẹ o, baba, mẹ ghi vbe ovbi ọkhan vberriọ, ọ ye te zin egbe na. Check at the next door. Wa da ko yọ. Dọmọ, baba, a wan sẹ igbalẹ ni. Udi rẹ tobọ ẹ. Tọkpẹ no Pius, sir. Ni wẹ a o, ni mẹ mu nu wẹ na nọ. Dọmọ, wẹ. Take care. O ma rhie okhuo, mẹ wẹ ti fi eni mẹ werriẹ, baba. Dọmọ. Udi. Ọ fọ egbe. Iye ko. Ovbi Pius. Pius. Ọmwa ne ọ kpo mu. O e Pius. Okay. No wahala. All right. Ẹ o, baba, vbe na khuẹn emwi na yi? Ha? Vbe na khuẹn emwi na yi? Eni wẹ gha do na lele mẹ a? Ha? Ya rhie iwinna u lele mwẹ. U ke o, ya gu mwẹ guan ẹmwẹ. Ya rhie dia ẹmwẹ, ya rhie ki u lele mwẹ. Eni mẹ hia ọmọ do a? Ha, baba? Okpemwẹ na wẹ hia do rhie mwẹ zẹ vba mwẹ, u kue. Ọnii rhie ma wẹ lẹ ye okhian ko sin. Uwẹ lẹ ye okhian ko, Adam ye ẹmwẹ ne ima ta vbe ẹre na. Wa wọ ẹkun ẹnẹ, u na wẹ ne ọ dee, wa ghi a tie wẹ ladian. Wẹ wẹ, u ma he sẹ mwẹ ọmọdọ, wa sẹ nẹ, you gain the freedom. Baba, unu gbeje, unu gbeje. You are just 15 as I'm looking at you. Ena mi wa yo kire mẹ, mẹ. 15 years. Wa biẹ egbe a? Wa biẹ egbe a? Ne okpia na gualọ wẹ rre. Oh, u te unu suẹn gbigbe agbọn. Thank God you have a father like me. A retired army. Of four mechanized brigade. Lawa. Thank God you have a father like me. A retired army of four mechanized brigade that can take care of you. Get inside. Baba, unu na ẹ ma. Get Unu na ẹ ma, baba. Okay, we have to inside. Correct. Uki. Erha ni, mẹ ma understand egbe ọmwa ne erha khin. So, mẹ wẹ wẹ, vbene ma wẹ ta ni, I na gele do miẹn vbene ọ khẹke. Gu ẹre guan, but it's unfortunate vbene ọ ya reply mwẹ. But anyway, Emwi ọkpa ni mẹ ru ni mẹ nọ wẹ, because emwi ne erha ta vbe ẹdẹrriọ, I want to find out. Unu ukpo wẹ ye na? 26 vbe month na, ẹ khian gba re 30. Erha mẹ o. Erha uwẹ ke kha wẹ ma wu ọghe ọkhan ovbi amimi ukhin wẹ u ma sẹ ne ọ la wọdọ. Mẹ khama wẹ iwẹ ya fẹ iran biẹlẹ fo nẹ. Ọ wẹ no, ọ de te mọ bi uwẹ nian. Erha mwẹ ne u miẹn ni, te egbe irẹn gu mẹ. Egbe ẹre gu mwẹ. Ẹ, uwẹ mẹ wẹ ẹdẹ ne uwẹ gha gu erha mwẹ guan, mẹ ru owẹ dan nian. Really? Ọ ma gu mwẹ na ladian, rhunmwuda erha mwẹ, vbene ọ ya yin, odu ọ ma vẹ mẹ yeye. Ọ ma vẹ mẹ. Ha? Imẹ ne erha mwẹ ni ru ne irẹn ni ma ru. Anyway, problem ẹre Osanobua bẹghe wẹ ekhọe mwẹ ya fẹ te ya ru ẹmwẹ wẹ. It's unfortunate vbene erha kha ni wẹ irẹn ma ọnii, irẹn wegbe miẹn mwẹ miẹn. Yeah, vbene ọ ya guan, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ military man ẹ nọ, or a retired military man ẹ nọ. So, anyway, I need to move on. I wish you the best of luck. I pray one day, ne erha kue ne u vbe miẹn okpia ne ekhọe ruẹ mu. Uwẹ ni khama wẹ na. Wẹ ti So, vbene erha uwẹ ya gu mẹ guan vbe ẹdẹrriọ, ẹ mẹ na ye wẹ ne imẹ a lele uwẹ. Ikian ne hẹn mwẹ, ọ lele orinmwi ladi. Amẹ wa hẹn mwẹ, hẹn mwẹ eva na wa guọlọ. No, you are a very nice girl. One day na imẹ ye erha all the issue nọ rrọọ na. So, and there's no way ne ọ ma ya do mu igho ye uhunmwu without erha. Ọni possible. It's okay. It's okay. One, take life easy, and I wish you the very best. Mẹ a vbe mu kpa, mẹ vbe mu escort odaro. Wa ghẹ vbe mu okhuo vbe ne ekhọe mwẹ a vbe mu vbene ọ te mu wẹ. Wọn a wu ye na miẹn vbe agbọn. Understand me? Maybe one of those days, a ye vbe a miẹn egbe a to egbe, ma ọ ghi egbe. Wọn? Wa ko, eh? It's all right. Erha mu wa mẹ ti du mẹ zigha na. Erha mu wa du mẹ zigha na, mẹ ye ra agbọn. Vbe wẹ ra mẹ? Ma. Ọ gha rhie mẹ ya, ọ gha rhie mẹ ya rhie agbọn. Emwi ne ọ de yọ. Vbe a i wa wa agbọn re? I na wa ne ọ fi ẹkun yo. Ọ la ọgri, ọ la ọgri, ọ la ọgri. Vbe a i wa ru sẹrriọ? I ma he te gu ọmwa talẹ mwẹ dẹ, ọ ma he sinmwi egbe ye uwu ẹzọ dẹ. Vbe a i wa ru sẹ nian, igho berra igho biye. Vbe ọ ke de na, vbe ọ yi mwẹ Osanobua. Vbe ọ kha vbe ebe ne ọ wanrẹn wẹ ne a dia agbọn, ne a do multiply. Erha ni nian, vbe ọ mwẹ na do khian vbe na? Baba, vbe ọ wa sunu vbe marriage mẹ na? Okhuo ne ima wẹ wa ru ẹmwẹ egbe sẹsẹsẹ. Ọmọ a ya yan okhuo, ọmọ okhuo ya yan ọdọ. Ọna do gha ye nian. Lahọ Baba, ẹgie agbọn re mwẹ ne I nẹ ọghomwẹ. Hey! Ozẹd o! Ozẹd! Hello, ma mu mẹ. Alpha. Wa gualọ. Vbene ya gu ẹguan dẹrẹ, ẹ de, my brother. Agbera vba nẹ, agbera vba nẹ. Ozẹd. Iye Osagunmwẹ rrọọ wẹ, ọ fi mwẹ gbe ẹyẹn. Ẹyẹn? Ẹhẹn. Ọ fi mwẹ gbe ẹyẹn, ọ wa gẹdẹ gbe. Wẹ mẹ wa mu ohẹn yẹn ka vbọ. Okay. A sẹ na ọtẹn ọnrẹn ogun ya gbe na, mẹ ke na zọ ifiri, mẹ ke na mu aje wọ. Ne I vbe wẹ ya gbe ẹyẹn. Ma miẹn agbọn wẹ nian. Ọtẹn mu hin. Ma miẹn agbọn wẹ. Ga gbe wẹ, wa ghe gbe wẹ. U mu ohẹn yẹn, u mu okhuo, ọ na wa ya fan okhuo vbe ẹdọ. Uwa ya faro okhuo, uwa rape okhuo, rapist, cultist, terrorist. Uwa ya faro okhuo. Wẹ! Uwu mu ẹyẹn nia, but ẹdẹrriọ ne uwa ya faro okhuo. I ka khama wẹ dẹ o, I na wẹ I rre Ẹdo. Wẹ ne imẹ wẹ gu ẹguan na sef, ẹ i mẹ ọ rre emwa piu, ẹ i mẹ ọ rre emwa, I rre Ẹdo. I rre Ẹdo. Ẹ i tie mwẹ, ẹ i tie mwẹ. Mẹ wẹ wẹ piu ma. Piu, I wẹ I rre Ẹdo. Abeg wẹ, ẹko ya gbe yẹn wẹ, I ya rape, rapist, cultist, terrorist. Akhian, rapist. Cultist, rapist, terrorist, ooh, ashawo, ooh. Ekhue mu, u mu ẹyẹn, u mu okhuo, ne ekhue mu. Ooh, ooh. I wẹ piu, I rre Ẹdo. Avbe ya tiran, avbe ya tiran. Ma, ẹmwẹ vbe wẹ, ya ye emwi wa tie, ya gbe emwi. Wẹ wọn ni ma kan. Oi. Mọ tie ruẹ. I ra ka obọ rinmwian ne u lahọ. Mu orhiọn sotọ. Ẹki a do gha ghe orhiọn ye ẹmwẹ emwi ne ọ ma sẹ, a ya mu otọ mwa. Kevbe wẹ, a wẹ ọmwa ne imẹ mwẹ nuẹn. A do gha wẹ ọ do ye ne a do gha ta mwẹ ẹmwẹ ne ọ ma khian, ne do ye ne ọ mu ẹre ria, rhunmwuda I ka obọ ruẹ nuẹn. A wẹ ọmwa ne imẹ mwẹ nuẹn, ẹ i na gu ọmwa vbe ghae. Do yi, do yi sẹ, a na wẹ ya rhie okhuo vbe. Ẹo, ẹo, I ma kue yọ. Wẹ i ru ẹmwẹ, wẹ rhie. A wẹ ọmwa ya fẹfẹfẹ, I mu nuẹn. Ẹ i na gu ọmwa vbe ghae, wẹ ne I tama. Wẹ gele wẹ ne I ta na. Wẹ tobọ uwẹ rẹn emwi ruẹ nẹ. Vbene imẹ vbe ye na, mẹ ma vbe rẹn vbene a wẹ ne okpia vbe ra, vbene a vbe lele okpia vbe ne a ya bi mẹ ra, ya bi ọmwa. Wẹ tobọ uwẹ rẹn sẹ vberriọ ne uwẹ. I wẹ nẹ wẹ, ẹdagbọn mwẹ ya fẹfẹfẹ, I ya wẹ mẹ wẹ. Sokpan ne a ye na, a gha tie ra. Ne a wẹ uhunmwu na do zagha. Ne do khian na do a leka ludo, a do a udunmwu do guan, ẹgbẹ do guan, ena do guan, a do a fu ukpẹ ye a wẹ mwẹ ọmwa ghi ma. Ẹghẹ ni vbe ọ khian sunu, a wẹ mwẹ ọmwa na, ọ do khian na ni ibiẹka ya ku otọ. Ọ ya wẹ ya wẹ la, la, ye okhuo vbe, ne a wẹ mwẹ ọmwa na, ne ọ miẹn eke na sẹ ẹdẹ ẹre, la okhuo. Zọ emwi yo. Ne u ghe emwi ne I gele tama ruẹ na. Okhuo vbe la wowo na. I wẹ miẹn wẹ gbe. I ma ho ne u fe mwẹ. Okhuo vbe ne I gha biẹlẹ nuẹn nẹ ban. Oghọghọ, ọ gha rre egbe na. Etalatoro, I ma rre emwa na kẹkan. Uhunmwu emwa ni viọ uwu ye ima ekhọe ra. Nẹ, ọghomwẹ, orhiọn mwẹ, oghọghọ mwẹ, lahọ, zọ emwi yo. Ọ ma na, I dobọ rrọọ. Nene. Iya, I wẹ I dobọ rrọọ. Mẹ ma ta wẹ I dobọ rrọọ, bẹ sokpan ne uwẹ tama mẹ na, mẹ ma understand ẹ. Eh? Uwẹ ne ta dọghẹ, I lodẹ ne ọ guẹ. Uwẹ ne I ya rhie okhuo vbe. I kue yọ. Ikun ẹjọ ya rhie okhuo vbe. Uwẹ i yo ni khama na, da dọghẹ, zobẹlẹ ọghẹ. Ẹ i mẹ ye na. I tobọ rọ, vbene uwẹ i wa vbe ta nẹ, nẹ wẹ, ne da dọghẹ, I lele odẹ ne ọ guẹ. Ehe, uwẹ ni rhie okhuo vbe, ikun ẹjọ. Ikun ẹjọ ya rhie okhuo vbe. Sokpan ọkpa nọ, wẹ wa vbe mu egbe. Ei, Lẹni, a wa mu yọ mẹ egbe na, wẹ a ta na yi. Wẹ gi mẹ ta ẹmwẹ ne imẹ khian. Ẹ ta, wẹ ta lọdọ, wẹ khua wẹ mu nua. U wa vbe mu egbe, u wa vbe ya gualọ okpia. Ne ọ gha mu ẹko nuẹn. Lẹni, wẹ mẹ ne uwẹ ta na, a wa mu yọ mẹ egbe na, ne u ghẹ ta. Ee. Awa nọ. Ẹhẹn. Awa mẹ mu ju wẹ egbe. Uwẹ khama imẹ wẹ ne imẹ ya gualọ okhuo vbe rrie. Ọnii awa. Okpia, ọ u khin, okhuo ẹ i khin. Bẹghe wẹ, wa ye obọ ruẹ vbe eva, zagha emwi ruẹ, emwi ruẹ, emwi ne u ko, ọmwẹ ruẹ ne u koko for many years, wa ye obọ ruẹ vbe eva, I du ẹre wa. I gu ruẹ guan nẹ, da gualọ okpia vbe, vbene imẹ vbe sẹ otọ ghi mẹ. Ẹ wẹ ne I tama ruẹ. Nẹmẹ, ẹ o, nẹmẹ. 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 Mẹ wa tu, u wa wan vbe tie wẹ. Na miẹn gu ma rẹn ẹmwẹ ne I ta. I ghi le evbare fo nene u la rre na do rri evbare. Uwẹ sẹ, iye. Ka. Ọ ghe de nọ khin vbe ori. Uwẹ mẹ mẹ. Uwẹ mẹ gi uwẹ. Uwẹ yo rre. Du unu gie mwẹ re. Gberra evbare ne uwẹ ni le. Ija. Wa na fi ẹwe ni. Ẹ ma na gie ọnii ya gualọ okpia ne ọ mu ẹko nuẹn. Hẹn? U miẹn nẹ? Nẹmẹ, nẹmẹ, ẹmwẹ ne u ta na, ẹmwẹ ne u ta na, ẹ ma, ọ ma de yọ rhie ye, ọ ma de yọ ne imẹ ya gualọ okpia, ne imẹ ne ọ vbe uwẹ ya gualọ okpia. Okay, wẹ i rhie evbare mẹ vbe owa na. Nẹmẹ! Nẹmẹ! U kọ wọ na wẹ gbe a? Wa na wa. Yeah. Iye ya, iye. Just leave my sight. Ọma, ọma. I, u wa yọ rre, I wan usun rre, ẹ i ra ẹre, I rọghọ mwẹ, mẹ ọ rhie ruẹ ye owa, ẹ ọ wọ rhie imẹ ye owa. Ẹhẹn, a miẹn ọ la oghiri, ọ la oghiri, ọ la oghiri, mẹ ọ rhie ruẹ ye owa, mẹ ọ khẹke ne ọ gha viẹ, mẹ ọ khẹke ne ọ gha so, a na miẹn wẹ i gu imẹ zio ne I ya rhie okhuo vbe. Uwẹ e viẹ dee. Vbene uwẹ ma na gualọ okpia ni ne ọ i mu ẹko ne uwẹ, egbe gẹdẹ egbe iyọkhọ vbe owa na. Wa wẹ irẹn le evbare ni do, u rhie ikhu. Ọmọ, ayi. Ọmọ ọkpa ni ru yan o. Vbọ na khin? Na wo wu. Erha mwẹ khian rre owa vbe na. Imẹ do amẹ te a die owa ima, ima rẹn wẹ koko gba vbe owa ima. Rhunmwuda ọ gha mu mwẹ. Okay. Ọ gha bọ na hia. Eh? Ọmwa wa vbe a mu wẹ vbe owa wẹ. Otutu vbe mu ọmwa vbe owa. Vbene I tama wẹ ban, wa rre abi rre. Uki vbe ọ mobọ sunu da wẹ na ne u ma gie agbọn rẹn na. Lala, ọnise. Ẹ i rre. Ẹ i rre, vbọ na khuọnta? Ọ ma, ya rre. Ya rre. Ẹ i rre. I ma i gualọ. Ija. Emwi kherhe wa nọ wẹ ghe emwi ne u ya ta. Imẹ khama uwẹ ọtutu mu mẹ a. Uki, egbe balọ wẹ egbe, I wẹ I gha rre nia. Ghẹ ghi rre, madam. Ẹ i rre mẹ ọkpa vbe owa mwẹ. Wọ ka do a gu mwẹ lo yẹ. Ghẹ i rre. Ẹ i rre. De ne emwi a sunu, wẹ yọn ẹn. De nọ ni hin? I ma rẹn. Hey, Uki. Nani? Ale wo vbe na rrie? Ya miẹn, I ma gbe vbe odaro. Sokpan ọkpa nọ, ikpẹdẹ eha, owo, eva, eha, ẹ i rhie nuẹn, u ya rre emwi ne u kpa owa mwẹ. U miẹn eke na bu okpia ne ọ gha mu ẹko nuẹn, u miẹn eke na hanmwa. I ya ye uhin biẹ ni zẹ. Nani? Ikpẹdẹ eha. Mu te dẹ wẹ talọ, wẹ talọ mẹ. A ye ba ẹre, ikpẹdẹ eha, 3 days. Nani? Okpia na ta na yi. Ikpẹdẹ eha ne imẹ kpa ye owa uwẹ rre. Nani? Yi? Ọ vbe ghe mwẹ ghe mwẹ. Ukpẹdẹ, vbe a rrie, vbe a rẹn ni rrie. De eke ni rẹn ni rrie. Aho, Osanobua ka gba mwẹ. Okay. Wa vbe ya rhie iyobọ ne uhunmwu. Ọtẹn mwẹ ye oyi, gu mwẹ sẹ. Nẹmwẹ, emwi ọ yi na. I wẹ, ne I rhie yọ vbenian na wẹ, oghian mwẹ ma ti biẹ ẹghẹ ye mẹ. Irẹn wẹ emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua ti ru. Irẹn te ta na wẹ, isikha mwẹ ẹtin wan, irẹn ghi gha wan. Sokpan ne a ye na ẹghẹ khian, u ghi ọmọmọ, iran te zọ ivbi o, ne u gualọ okhuo vbe rrie. Shut up your mouth. Shut up your mouth. I te tọghe mwẹ nẹ, I te ho ne u gualọ okhuo vbe rrie nẹ mwẹ. Eu, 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 wa vbe si ọghọ mwẹ na. A i vbe wa mwẹ, a i vbe tama mwẹ ne I vbe tama okpia na wẹ ne ọ ya gualọ okhuo ne ọ khian mu ẹko na, vbene a ya vbe khuọ lọghọ mwa na. Ovbi ọsẹ ni rre ẹvbo ima kpokpo mwẹ, kọkpa rrọọ ni la ne iran lele mwẹ la, I le gbe ọmọ rre ya lele mwẹ, erha ọgua dafo mwẹ, iye i vbe je egbe wọ mwẹ, vbene a ya vbe khu emwi na. Vbene a ya vbe khu emwi na, ẹgbẹ ne erha ẹgbẹ, ẹgbẹ ne ovbi erha, ẹgbẹ ne ovbi iye wa sẹ vbe a, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ die owa ọdọ ya, wa la wo wo. Egbe ya gualọ mwẹ, egbe ya fẹfẹfẹ ya gualọ mwẹ. Vbe a rrie dala, vbe a rrie. Hiu! Ebe wo vbe wo. Wo vbe ogba vbe ku, vbene a ya vbe gu emwi na vbe wa vbe, unu vbe wẹn wẹn wẹn. Eo, ighẹ vbe guan o. Ighẹ vbe guan o. Ighẹ vbe guan. Oja, hi, hi. Dọmwa ni a tubu. De eke ne a ke suẹn. Iro wa gba mwẹ ko. Iu. Ọghomwẹ, ne ọ yan mwẹ ne okpotọ ọkpa ne ọ rre ọmwa mwẹ. Musin, ọghomwẹ, erha mwẹ, Daddy, de emwa ro orhiọn, de emwa ro ekhọe la ọvbokhan. Irẹn ghi ru uwa be vbe ekhọe. Sokpan, keke ne I na rhirhi ru uwa be vbe ekhọe, ya bọ mwẹ, rhunmwuda ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ ọmọ mwẹ la wowo. Irẹn ghi ru uwa be vbe ekhọe. Sokpan ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ la wowo ya bọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ne I te vbe a ye, vbene uwa khian vbe ya la uwu ima rẹn, ẹ i gha ye. Sokpan imẹ gha wẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ, u ma ho ne u gha re. Imẹ gha wẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ, ne u wegbe ẹre nọ, egbe ne imẹ vbe mwẹ ne uwẹ. Ra mwẹ, ọdafẹn mwẹ la wowo. I te ta, I ma ghi ta. Gbagbe. Gbagbe tota. Gbagbe. Wẹ sẹ. Ọvbokhan mwẹ okhuo. Ekẹrẹ ọkpa ẹrọ ne ima lẹ gberriẹ. Sokpan ọkpa nọ, u te ra do sẹ egbe uẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, I ma rẹn emwi ne a ya mẹ te gie ẹre vbe agbọn na. Sokpan ọkpa nọ, u na te wa rre, u na te wa do yo isi, ye agbada, emwi hia fẹfẹ u na te wa ya do sọlọ ẹe. Osa wẹ sẹ wẹ, ẹre ruẹ, ẹre ruẹ, ọ do da egbe do khama ruẹ wẹ, ọ ma de yọ vberriọ. I ya bọ ruẹ. Ihin, vbene uwẹ ruẹ na ni, ẹko rhiẹnrhiẹn nẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn nẹ ọvbokhan. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ. Gie a la owa. Gie a la owa na ya. Na wa miẹn ọna khin na wa. Wa go mẹ. Ah, darling. Come. Oredian. Mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ, ya do si gie nua ne iran khian. Ine gha dede, mi gha yan dẹlẹ de nua re. Evba ne ọ do khọn wẹ dẹrre. Evba ne ọ khọn wẹ dẹrre. Kene ọ na gie wẹ re, ọ vbe gie mẹ re. Ọ ma, irẹn vbe ne iran lele. A very special food that you will like. Vbene u ta na. Yo, irẹn vbe ne iran le. Wẹ, I wa vbe le that very special food nẹ, mẹ i rriọ nẹ, mẹ vbe do lọ ghi mẹ. Mẹ vbe a gha odọ ni, a wa wa te nene vbe, ko ya wa rere. Ẹ, mẹ vbe ye orhiọn mwẹ. Yes. Go mẹ. Then na mọ ukpin customer ni gia ye otọ. A lele customer ọlọghọ, nọ, wẹ irẹn ma na mu ukpin irẹn na evba kha ẹrọ. Ọsẹfa? Ọ yi mẹ wa ya rrie store. If not, Mọ ka, mi ni, mọ ka wa lọ ghi mẹ. Mẹ nẹ la, Mọ ka lọ ghi mẹ. I will miss you, Daddy. Ọma, yore na. Ọma. Come. Wa, ẹ ko. Ẹ ko, ẹ. Ẹ ko, ẹ. Ya miss you well. Ẹ, mo miss you, wẹ ta na, mẹ miss you well. Ọma na, ya zẹ kpẹ o. Ọma, iwinna kherhe, iwinna kherhe, igho nọ kọnkọn o. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ ko, ẹ ko, ẹ ko. Osanobua, wẹ sẹ okhuo nu. Mu rhie mẹ na. Emwi ya fẹfẹ, oghọghọ wa rhie mẹ. Baba, wa do wẹ fo. Fo, Baba, oghọghọ na mẹ ke na wa sọki. Wa gele mẹ te wọ na mẹ. I gha kpọnmwẹ ruẹ gbe. Kiose, ẹ vbe viẹ. Mẹ a mobọ wa gbọn ẹre na. Mẹ a wa gbọn ẹre. Mẹ a wa gbọn ẹre, Osanobua. A wa do ladian mẹ na. Kiose, okpẹn ni ke nọ wẹ, wẹ vbe ọ sunu, vbe ọ sunu da wẹ, ọ ma gu wẹ na tama mwẹ. Eh? Uki. Ọ ma ya tama wẹ. Ya tama wẹ. Ya wa miẹn vbe owa. Ẹmwẹ do wa mu mwẹ ya gha. Iye o, Osanobua. Iye Osa. Uki, ọna wa sunu da wẹ keghe ni a do ma vbe sẹtin tama mwẹ. Mudia o, unu gbọ na emwi sunu da wẹ na. Ọ gberra ẹgbẹ ẹse. Hey, Osanobua. Fẹkogo, wa gie vbe ọmwa. Fẹkogo, ẹ ti Fẹkogo ma wẹ ban, ẹ gie vbe ọmwa, la wo, wẹ tama ọmwa ọkpa. La wo, wẹ ọse mwẹ, wẹ ọse ma ki la, wẹ tama ọmwa. Ọse, ọse, ẹ tama ọmwa ọkpa. Osanobua, ọmwa ni dan wa nọ. Sẹ, sẹ. Ẹ viẹ tama ọmwa ọkpa. Osanobua, ikhanna veveve. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Emwi ne ọ wẹ irẹn go through ne khin. Iye. Emwi ne ọ wegbe na hin na. Ẹ ne kherhe. I wẹ irẹn tama mẹ egbe wẹ mẹ. This is serious. Na wa o. Sokpan madam, la wo wẹ tama ọmwa rhọkpa. Eh? Ọ wẹ ne I tama ọmwa, wẹ ma wẹ sikẹ egbe gbe, ọ sẹ ọ na tama mwẹ. La wo wẹ. Ẹmwata gele nọ, ẹ ti khian tama ọmwa, ọ ya vbe tama ọmwa. I tama ọmwa rhọkpa ya ru vbene u khare, but sokpan ne ọ na wẹ ne a tama ọmwa, a ma na tama ọmwa. Vbe a ya ti solve problem na ya? Ẹ gho ghe sha. Ọ na vbe egbe emwi ne ọmwa vbe mu ye, vbe ya wẹ secret. You understand? Sokpan e khian ma nian, mẹ vbe do tama uwẹ, u vbe ya tama ọmwa vbe yan, ọ vberriọ ni nian. Ẹko khian rhie ni nian. Emwi ne u khare, e khian tama ọmwa rhọkpa. Na wẹ ne I vbe gu rẹn wẹ, ghe ya, ghe ya, ọ ghe ya viẹ, emwi ne ọ go through ni khin. Ọna ma sẹ ne ọmwa ya viẹ a. Ọ sẹ. Ẹ vbe miẹn egbe vbe yan na dẹ o. Vbene ọ wa mu sisẹ ni, ere na ya wa sunu da ẹ. Eh? Ẹ ma na. I just pray God should help her. Amen. Iye. Ha. Wa to me. Ẹ kherhe o. Iye kha mama. Iye mama ya gualọ solution yọ. Okay. Gualọ solution yọ. Mama, wẹ sẹ. Emi rọ. Ẹmwẹ. Emwi ne ọ rre na, mẹ te fi ọna ye eko ne ima tama uwẹ. Okay. Ọmọ ghe gẹ mwẹ vbe store. Ọmọ. Wẹ wẹ. Emwi rhọkpa wẹ, emwi ne ọ bu mwẹ a dee vbe avan na wẹ ẹmwẹ ne I khian gu mwẹ gu. Ẹ na wẹ vbe ọnian khin, ọ na do a gu mwẹ guan wẹ ghẹ ẹmwẹ ne uki la gberra mwẹ owa. Ọ wẹ uki Asansọn, okpia do a lele ẹvbo emwi ọdọ ọnrẹn. Asansọn. Ohan ma gie ne okpia rre vbe avan abi? Emwa, ọ wẹ ne a kha na na yẹn ma rẹn ne okpia vbe aro. Ghe mwẹ ghe wẹ okpia gu ẹvbo emwi ọdọ ọnrẹn, ọ ma rẹn. Ọ wẹ ma rẹn, okpia do a lele ẹvbo emwi ọdọ ọnrẹn. Ọ wa rre, wa sọn ni, ọ wa mu irẹn ya gha. Imina. Ọ ye vbe imina. Ẹ, ọkhọ na imina, vbe okpia do a mu irẹn ya gha. Ẹ, ọ ye vbe imina. Ẹ vbe imina. Ẹ ma. Ẹdẹ emwi ne ọ ma ye ye. Ẹ o. Ẹ ma, ọna egbe mwẹ nẹ na rhie bad luck ne ọmwa. Ọ si ọmwa ghi iyeke. Ọ yọ ọmwa ikhian ne ọ ka re ne ọ khua do kherhe. Ẹ ma, egbe khian na ẹdẹ ma ye ye. Emwi ne ọ sunu, wẹ a sẹ store khuẹ, ne ẹmwẹ mẹ, I ho ne I miẹn. Sokpan, ọmọ gha tama mwẹ wẹ, ọ wẹ ne irẹn tama ọmwa rhọkpa. Ne imẹ na do tama uwẹ na, na do tie ẹre, ẹ khian emwi ne ọ do a do gha mu ru ma nẹ. I ma yayi vbe tie ẹre mẹ. Ma, khama I ho ne I miẹn. Ẹgbẹe vberriọ ni ẹ ma. Ẹkẹ ne I miẹn na nọ ta. Vbene ọ ya sunu ẹre. Ah, okpia wa do, okpia ke do mu ọmwa do hin asọn. Ẹ o, ẹ vbe ba vbe bẹghe aro. Ọ wẹ irẹn bẹghe. Ọ wẹ na kha na, ọ wa wẹ. Rhunmwuda ọ gha rre vbe ovbiẹ, a wẹ iye kpokpokpo wa viẹ, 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 ma rre store. I gha tama uki, mu aro ye emwi ne u ru, ọ ye ne ọmọ ne ọ do aro ye iro. Emwi na ni, ọrriọ. Ọrriọ ẹre egbe. Sokpan mẹ vbene u khian ya sa ladian. Imẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua vbe ọmọ vbe do gu mwẹ guan gba. I na wẹ ne I gu mwẹ. Ọ ma vbene I wa ta ban rriọ aro. Nẹ ẹmwẹ mẹ, akhuẹ wa sister. Nẹ ẹmwẹ mẹ. Ma, mẹ ke na miẹn. Ẹ ma ye. Iye mẹ ne u kha re. Lare. Wẹ wa rre uwu ẹtin, vbe oyan na kẹdẹ rhie ya keke. U ma vbe miẹn orhunmwu ọkpa ne u vbe gu guan. Erriọ wẹ mwẹ gbe odian. Erriọ a na miẹn wẹ nene ọmwa wa wu ye owa. A vbe emwi ne ọ wẹ. Ọni ọ wa wi vberriọ ni, emwi ne ọ gbe ẹ gia rẹn. A vbe miẹn orhunmwu ọkpa. A eva vbe idunmwu ye, u vbe khama ghe, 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 ghe emwi ne ọ sunu. A i de emwi, u wa khui, ọ na wa khui ẹre ye ẹko. Wẹ vberriọ ẹ ma na. Epa ma gha rẹn mwẹ, I gha ghẹ wẹ, I ya do te egbe emwi iran na ladian. I miẹn ne ọ khian ya mwẹ yi, ọ zẹ ne ima na ta. Ẹmwẹ mwẹ. Ẹ o, ọnii nọ nian wẹ, ọ ye sunu a? Brother, ẹ ni kherhe. Jesus. Ẹghẹ, ẹghẹ ya ya sunu. Eba yẹn tua sẹ. Ẹmwata. Uwẹ. Enu wa ye de amu ne kherhe. Afianma afian mwẹ. Ew. De I miẹn ovbe. A vbe miẹn egbe vbenian na, na miẹn. Si orhiọn oko. Uwẹ mwẹ I tama wẹ. Irẹn emwi ne iran ru. Ovẹn a gualọ idagbo. Ma, si orhiọn oko. Wẹ sẹ, brother. Ikpọnmwẹ o, ikpọnmwẹ. Enu hin vbe a viẹ ba. Enu hin a viẹ ba wa, eko si orhiọn oko. Ẹ viẹ. Ne ko gualọ emwi na ru yọ. Emwi ọkpa ẹrọ ne mwẹ solution. Ah, God. Uwa mu oguẹ, uwa lọlọ ẹre. Ikhuo ma kpao. So, Eruki, ọ ya mu uvbi ẹwẹwẹ. Iyagbọn. Ẹ i kha ne ọ ma na ku mẹ. Ọ ta erha irẹn, erha irẹn, erha irẹn. Osanobua, erriọ agbọn ye. Ogun wa gberra ni. Erha erriọ agbọn nọ mẹ, ukpo ne ọ werriegbe rrie agbọn, da werriegbe rre. Erha erriọ agbọn esi. Eo, ọ wa mu ovbi ọkhan, ọ wa mu ẹdagbọn rria. Vbene ovbi ọkhan ni mose sẹ. Ah, I te vbe ghia. I te ghia. Ya wa mu erha ni, ya wa kalọ, wa kalọ, I kalọ, I kalọ. Agbọn sa wẹ iran wẹ ọrọghọ ọdiọn wẹ, mẹ wa bu ẹre evba nian. Ọdiọn wẹ te tọkpa, mẹ kalọ irẹn sinu gba nọ khin nẹ. Ọdiọn wẹ ma na vbe guan sẹ, I vbe fian ọdiọn wẹ ba ẹre. Iran ọkpọ ne iran gbe kan mwẹ vbe na. Wẹ ne ovbi ọkhan ni wa mu sẹ. Ah, erha wa ya rrie ọmiọnmiọn ni, ọmiọnmiọn. Ew! Ọma, mẹ wa bu iran rre evba, I ma ya gbele kua. Iye, bu iran. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Nene. Wa wo do. Unu ko kere ni mu evbare dere. Wa le evba. Ewu. Vbene uwẹ wa ye, u le evba. Pause the game like this. Evbare ni, mẹ a wa do tobọ. E meeting ni te rrie, e ghi yo. Ẹ o, nene. Iko ne uwẹ rrie, ẹ na wa ma ta ye otọ, kpẹ ne uwa ta ye otọ. U mẹ lẹ. Sikọ a, evbare na, mẹ lẹ. Vbene uwẹ wa ye na, lare, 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 lare. Lare, do fi na la wa. Tobọ mwẹ evbare ni. Miẹn u ya ẹwẹ, ya ẹwẹ, ya ẹwẹ, ya ẹwẹ ne u gu mwẹ lẹ. Ya lẹ. Okpia, ọvbokhan. Okpia vbe uvun okpia, okpia ẹkpẹn. Okpia ne ọ mwẹ uyi na rhie ne okhuo. Okpia ne ọ rẹn ẹghẹ ne okhuo ya yin dẹ ọdafẹn ẹre, ọ khian mwẹ ọdafẹn ẹre, ọ wẹ ẹse kakabọ. Okpia vbe uwẹ ne a gha rrọọ ne ọ sẹ nẹ ọre ra, I ma yayi igho ya gha rrie ikhuo. Wẹ sẹ, ne u ya ẹtin mwẹ bi ziengbe, u na gele ziengbe, u na ziengbe lele mwẹ. U do ya make sure wẹ ọmọ na do gha rrọọ, wẹ sẹ nẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọvbokhan mwẹ. Imẹ a vbe la sẹ fian na vbe kpọnmwẹ uwẹ. Rhunmwuda, u rhie ọmọ ta yi. Ibude ya ni rhie nuẹn, u rhie. Zẹ vbe a wẹ mwẹ egbe kankankan ne imẹ nuẹn. Ọ ya mwẹ rhie ibude ni nuẹn. Ibude ne u na gele rhie, ọmọ nian, ọmọ rre. U yọ na rẹn wẹ, a ye vbene egbe ya tọlọ, ya tọlọ. Ighọghọ nuẹn ọvbokhan, ighọghọ ne egbe. Ma bẹghe ọmọ na nẹ, ighẹ ọ la ẹko nẹ, obi ma gha muẹn. Ọmọ na, amẹvẹ ya fẹfẹfẹ ne ima viẹ kẹrẹrẹ a dee, kukpo kukpo a dee. Ọmọ na, ọ rre, ọ do khin ima amẹvẹ. Wẹ mwẹ ta na, uwẹ si, ọma, wẹ a rrie uwa. Ne imẹ zabọ gu ẹre lele evbare na. Uwẹ mwẹ ta na. Avbe emwi ne uwa viọ rre, u viọ evba, ẹ ne u vbe a tu rre vbe iviọ rre. Ide ne I ya viọ rre. Ne I ya viọ rre na mwẹ. Wẹ sẹ na mwẹ. Bọ yọ, iran ma mẹ ti, iran ma mẹ ti zin gbe. Wẹ ne iran iye wa. Na mwẹ. Na mwẹ. Omẹ. Wẹ sẹ. Akhian, akhian, ẹmwẹ mwẹ ye ruẹ. Sa wẹ sẹ. Ovbi ẹre nẹ a? Omẹ.